right. Salute sodales, justus vos alloquor, non non Romae, sed prope emeritam Augustam, sive Augustam emeritam, in Hispania sitam est urbs maxime Romana. Bene. Nunc non versamur in ipsa urbe, sed potius in vila quadam Romana, fortasse non omnino Romana, sed facta secundum rationem vilae Romanae, et mox in triclinio cenabimus bene, sed est etiam piscina quaedam versamur in peristulo, sive peristulio, et modo visitavimus termas cum caldario, cum tepidario, cum frigidario, est locus amoenissimus, et hodie revera est deversorium. Son sex cubicula, sive dormitoria, in quibus habitare possunt hodie homines, nos non, ego manebo cum amicis optimis in ipsa urbe Augusta emerita, sed hodie est res maxima genamus in vila Romana. In proximum sodales.